Anak muda. Jadi ja corot Calonarang. Calonarang. Sebenarnya ci harus rubah profesi yén gua cara dugas. Né guminé grubug ulian apa? Ulian penyakit. Penyakit apa? Luh kolor nona ada. Luh kolor nona. Uli Cina. Uli Cina. Luh kolor nona lekad di Bali. Bapané madan pandemi. Bapané madan pandemi. Méméné madan mendemi, lekad luh kolor nona. Nakal luh kolor nona sing nyak lali kulur nona ke Cina. Bapané sing ngidang urin, méméné mendemi sing ngidang, teka omné mai. Nyén? Omikron. Bisa. Tapi kan kéné, penyakit nyangsang liu, virus nyangsang liu. Penyakit yang terkenal anu kadang mematikan. Aduh, ada penyakit kanker, penyakit jantung, anu gagal-gagal. Penyakit kaper. Ah, kaper, leper. Aduh, penyakit hati. Gagal-gagal tuh. Ada gagal jantung, gagal ginjal, gagal hati. Gagal jantung, gagal ginjal, gagal hati. Leper ada itu. Mati. Mati. Kelas. Dadong jangan di belum sing ulian gagal jantung, gagal ginjal, mati. Ulian kéngkén? Gagal nyebrang, kan. Maksudnya kéngkén? Mahal lo kangin warung, lo kau jalan raya nih, berarti. Oh. Berjalan, ada jalan, ada jalan balik maka, baru tengah-tengah, berat, kacau, kabuah. Nyén singkatan? Tuin, Putu Intan Purnama Dewi Sari, pada. Singkatannya? Nah, Tuin. Putu Intan. Dia Tuin. Jumah cai mau ke Tuin. Hah? Nyén tuh? Packing cai. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari disingkat Tuin. Nah, jani singkat ci ada naké kéto, men méméné nyén kau? Méméné singkat. Inggih. Mék Tuin. Méméné. Gampang. Men bapakné? Pak Tuin. Oh, singkat. Singkat. Dadongné? Dong Tuin. Singkat, singkat. Singkat. Pekakné? Kak. Pekakné, pekakné, pekakné. Ngai-ngai gén baru hujan-hujan, serot bungut cai ini. Pekakné. Yén pekakné itu singkatnya jijik, jorok dari itu. Yén itu singkat? Singkat, Kak. Singkat disingkat. Polih ngayah ring jagat seni, ring Gianyar. Keliling Bali titiang ayah wénten karya pujawali lan patirtan Ida Betara, napi malih Ida Betara napak pertiwi, dan wénten kadi keningan kadi iriki ring Abian Basé. Tepuk tangan kembali pisan sareng-sareng. Ah, ibu di belakang sing tepuk tangan nih. Ah, okiap sabjan sabah tepuk tangan. Nggih, mangda lebih semangat lagi. Pohon kapuk, pohon kedondong, pohon beranga. Tepuk tangan untuk kita semua. Oh. tepuk tangan kéné, gua ngenah cara penonton 30.000 lah asalnya. Anggap titiang ngigel di Art Center. Inggih, titiang sapa dumun, yadiastun sampun semengan, Ida Dané sampun agak arep niki. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Di sebelah kiri Muslim atau ni. Ratu Paduka Betara sané malinggih ring ajeng, sira ja ten kayun Swastiastu, malih baos budal manah nénten nepuk rurung punika. Pang sing pocol Swastiastu. Om Swastiastu. Berarti tengo takut sing nepuk rurung. Tapi titiang tumbén polih ngayah malih riki, titiang langsung dijo ya tongos ngikelir. Wau kénten titiang nyampe bedanginé ketemu dengan ibu-ibu pakai kebaya, pakai kebaya putih, titiang berpikir ibuné pasti kal ke pura. Di tengawan ngisiang banten di kebon kenyang cerik takonin tiang, dija wénten Calonarang, Bu, kata saut tidak tidak. Rika, Pak, rika, Pak, kata. Oh, kena langsung, wau kena, ah, buang san ibu. Ya, orang tiang buang, wé, ibu, apa pakai sing ngerti nih. Coba Pak mikir di tengawan tiang ngisiang banten di kebon kenyang cerik. Yén di tengawan tiang anggon nujuang banten tiang ulung. Yén di kebon anggon tiang nujuang panak tiang ulung, daripada banten jak panak tiang ulung terpaksa, Bang. Rika, Bang, rika, Bang. Mara kéto kasautin atuang, Bu, atuang, Bu, gitu. Langsung titiang wau nyampe di depan, titiang wénten penyanggra, jero pecalang titiang. Dengan senyum sapa yang luar biasa, itulah senyum kekeluargaan semeton titiang iriki ring jagat Abianbasé. Tepuk tangan dong, mari kita. Langsung titiang nyampe di depan, wénten ketemu dengan panitia dué, Pak Jero, ring dija titiang bias. Langsung nggih sareng truni-truni titiang, oh, kondén beneh titiang negak. Ampun rauh Ibu PKK sareng kalih, berag sik, mokoh sik. Icéna tiang kopi, icéna tiang jaja, ternyata jaja iriki di Abianbasé ketan-ketan dogén nyangket rasané. Tunas tiang jaja besik nyangklak di kolongan itu. Jani kal ngayah ngigel jaja nyangklak kéngkén carané. Tunasan tiang kopi ternyak macelep. Tunasan tiang téh ten masih macelep. Tunasan tiang Aqua ten masih macelep. Tunas ica titiang ring ajeng iriki, tunasan titiang jaja bin lelima luung nyak macelep. Tapi terus terang jaja iriki jelék saja, kecut-kecut padengah-bengah nyerucut makejang ke tengah. Tapi titiang bangga ring Ida Dané titiang sareng sami iriki, napi malih panglingsir sareng sami jero pecalang iriki, titiang tanya kok ring Abianbasé antusias berkesenian, taler Ida Dané krama bisa becik seperti ini. Napi sih carané jero bendésa? Beliau bilang, kalau menjadi seorang pemimpin, bukan pemimpin di adat, pemimpin apapun, seperti riki ring Abianbasé, harus punya modal 3O. O yang pertama itu adalah otak, otak itu adalah intelektual. O yang kedua itu adalah otot, otot itu adalah bekerja bersama-sama dengan masyarakat. O yang ketiga katanya ini harus punya ongkos. Ongkos itu sama dengan uang, uang itu sama dengan duit. Duit, doa, usaha, iman, dan takwa. Dengan doa, usaha, iman, dan takwa, niscaya Abianbasé ke depan akan lebih maju dan lebih sukses lagi. Kéwanten nak gumi mangkin, gumi pada kéweh, ali-alian pada kéweh, duang tiban tengah ten ngidang alih gaé. Sangkal liu masyarakaté stres mangkin, sangkal di gumin tiang di Bangli kéweh, bedak-bedik dadi jero. Man nuduk batu besik nyalang batuné duduk dadi jero batu. Man majalan-jalan nepukin pis bolong duduk pis bolong dadi jero pis bolong. Bo ngendah gumi. Sangkal bas niki titiang ngayah ring Tabanan yén ten iwang 2 minggu yang lalu, irika Ida Betara masolah Calonarang, wénten semeton dué ring Tabanan mapan pireng wénten Calonarang mulih ya ka Tabanan. Kadi puniki ya penonton sampun ramé. Ya sengaja ke tengah penonton ngaba koper seret, takoni tiang nyampe di belakang panggung. "Pak, Pak, Pak, napi muadah koper, Pak?" Saudina dia. Rangda wadé koper. Ambat campah lemu. Wau kénten pas di belakang panggung wénten jero bendésa, matur ring jero bendésa, "Jero bendésa, sadéréng Ida Betara rangda malih baos medal, titiang dumun dados rangda, titiang siap macentok dados rangda." Wau kénten mamargi das Calonarang kadi patut pesu taskara maguna, sadéréng ngrancang Ida Betara rangda, niki ampun rangda né muadah koper dumun rancang pesu, klocok, klocok, klocok. Lung kadutane. Ambat saking lemu tu. Wénten masih Nah, jengah ngaba kadén. Wah, kabuah, kabuah, kabuah. Lung kali kéto. Ambar saking lemur to. Mapan tumbén mangkin di samping Pura Dalem irika wénten gudang kayu, ban gedeg penontoné karena aksinya puniki nyemak ia sensor. Tumbén mangkin wénten rangda masensoran, tidur rangda sensor bangun rangda, ngéné, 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 kelés manten sensor. Ambar saking lemur. Mapan ia suba merasa sakti, suba merasa kebal, ngaé ia malih sebuah sensasi. Melaib rangda niki ka jalan raya. Cara munyin Scooby-Doo munyin rangda. Kéngkén kadén unduké wénten truk uli Jembrana lewat srét kapuah, tabraka rangda, nyangklak di spion. Niki bodi tiang berpikir ada rangda tabrak truk, ada di rumah sakit rangda niki. Wau kénten di petang dina titiang ditelepon oleh Jero Bendésa irika, Pak Golék, Pak Golék, rangda dué sampun megib di rumah sakit. Cakal titiang nunas ring Jero Bendésa taler iraga krama Bali, iraga di Bali wénten pura pur ingaraning bénténg A itu adalah agama, agama iraga di Bali adalah agama Hindu yang ditunjang oleh budaya. Mari budaya dan agama iraga disucikan, jangan sampai agama itu dipakai sebuah permainan. Pang ten ngenah-ngenah gitu permainan, tapi yén né bas makelo dan liaké bung kejang ilang, liak. Tobok dikit lah. Wah. Héi, ada gamel. Tepuk tangan dong. Iya. Mari sedek, manuk kawut. Celuluk, celuluk, buat tawang dah hasil lengan. Manusia. Aduh. Aduh, lén bungut ni mapel-pelan ke kini. Ni keterlaluan kena bunyi nang jalan. Rejang, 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 rejang. Mabut ni. Woi! Sekarang, sekarang. Oh, mak makan gopalo. Seken, seken. Gamelan luung, muané ba mimpas né. Sama, ya, Gung. Tadi musik itu. Tadi. Tadi sama ngomong. Oh, ajak yo kalah sih. Mahyang yo. Kurenané bener nyangkutin. Ini beli aku. Nah, ngudiang-ngudiang beli ngomong dadi pepatih, jelé-jelé dini di bumi ini nak dibuka jadi. Patih ngaraning patuh, tidak tekén anak aku. Adi patihé cara kula majunan plastik ini. Raja Muda. Titiang, titiang ratu. Tiang muni-muni nanda mirip banyak lai sakit anyang-anyangan. Yén mangkinané wénten ratu, yén sakit nika sampun akéh samian sakit anyang-anyangan. Yén ada banyak lai sakit anyang-anyangan, mai apa obatin, Paman? Ratu pacang nambanin. Bener. Napi punika? Anyung-anyungan, Paman. Sedih, sedih, jani sedih. Sedih, drama sedih. Kewah aja pernah nyam-nyam, ya. Kalau narang nih. Ya. Makanya perhatian lihat ini. Tapi kan dari sekian penonton, ada yang sebelah kanan terus ya. Oh, berarti udah pada kenal ya? Apa? Ini film kartun kesenangan adik-adik nih. Awang ci kenal. Nih. Paling bunyi berpikir ya. Iya. Ini jelema apa gaman? Sing gitu. Nih, ini adalah temannya adik-adik. Oke. Ini tarik napas tuh, Ding, ya. Tarik napas. Keluarkan. Ganteng, Bun. Suksma menabuh sareng sami. Né nu sisan-sisan kerupuk ben muni né. Iya. Munyiné pangsek terus. Masa lagi? Hah? Adi biasa saja gitu. Né apa penabuh né? Men drama né kan sisa-sisa né. Ning Bruno penabuh. Oh, beda baru. Dolar dalam puri, Yudano dalam puri. Ini beda lah kamu, ha? Adi, ya sing. Sing buangan penabuh, buangan penabuh. Orang kemo. Orang kemo. Cina ke kemo. Ya. Oh. Mancing, Dolar bareng kita. Nah. Yunanda bareng. Nah. Dada bareng. Nah. Bang Setia Kawan, ci milu berangkat kemo. Dalam buri. Oh, Bang Setia Kawan. Oh, cing. Cang kemo. Harus. Main drama. Betul. Dalam buri. Oh. Zaman cang lah itu. Cang kemo. Kemo. Suksma. Beda Cina beda Betara di Giri Musa. Beda. Ya. Coba Cina ben belum cang nyak ke dalam buri. Cocok. Mau ada lumayan. Betul. Walau pasing paling atman cang kunci malu nunggu. Jadi cang. Ci nujuin jalan, cang nudung di dori. Cina ke dalam. Apa ci sing balik cang kajang ci jujur. Tapi cang nak kumahan ke dalam buri. Adi bisa balik? Ditolak oleh Betara dalam buri. Koné terima, no? Sing terima. Adi gitu? Karena dalam buri sedang renovasi. Ada cuma bangun. Bantuan uli Jokowi. Nah, pembangunan tuh. Tapi jani. Nggih. Nah, kemudian nih. Jani jeg corot Calonarang. Calonarang. Sebenarnya dia harus rubah profesi yang gue cara tugas. Ini gumi ini berubah ulian apa? Ulian penyakit. Penyakit apa? Luh kolor nona ada. Luh kolor nona. Uli Cina. Uli Cina. Luh kolor nona lekad di Bali. Lekad. Bapakné madan pandemi. Bapakné madan pandemi. Méméné madan mendemi lekad luh kolor nona. Nakal luh kolor nona sing nyak lali mulai ke Cina. Siap, boleh. Bapakné sing idang urin, méméné mendemi sing idang teko um né mai. Nyén? Omikron. Bisa. Tapi kan gini, penyakit nyangsang liu, virus nyangsang liu. Penyakit yang terkenal anu kadang mematikan. Aduh, ada penyakit kanker, penyakit jantung, anu gagal-gagal. Penyakit kaper. Ah, kaper, leper. Aduh, penyakit hati. Gagal-gagal tadi. Ada gagal jantung, gagal ginjal, gagal hati. Gagal jantung, gagal ginjal, gagal hati. Leper ada itu. Mati. Mati. Kelas. Dadong, jangan ditelun sing ulian gagal jantung, gagal ginjal, mati. Ulian kéngkén? Gagal nyebrang, kan. Nah, maksudnya kéngkén? Mahal lo kangin, warung lo kau jalan raya nih, Budi. Oh. Berjalan, ada jalan, ada jalan balik mako, baru tengah-tengah, berat, di kacau, gabung. Gagal nyebrang. Gagal nyebrang, ada jalan mati. Kan kamu boleh, Ci, bidan waktu sing ngigel-ngigel 2,5 tahun, bukan bawa ajakan dari profesi. Jika dia kan ada dua alternatif yang sing kalian dokter gitu cara. Iraga hidup di Bali perlu jaga kesehatan. Betul. Tunas ijo cuci kaki sebelum makan, cuci tangan sebelum tidur. Oh, baik tuh. Cuci kaki sebelum tidur, cuci tangan sebelum makan. Jaga kesehatan. Betul. Benar. Makan makanan yang mengandung minyak hindari. Jadi mengandung minyak jangan dimakan. Contohnya? Dream, kompor, apa ya? Yang dingin-dingin sampunang aja 13. Mas musim jadi. Nah, ada kéngkén tuh. Kulkas, AC itu aja dingin. Yang kering-kering. Yang kering-kering, jangkrik, telepon gitu dah. Ada lagi? Makan yang ringan-ringan. Ringan-ringan. Sepon, gabus gitu makan. Tapi di media Basi juga banyak ibu-ibu juga yang gendut-gendut, adik-adik juga banyak yang gendut, pingin juga langsing, kita nggak katanya punya tip-tip. Ya, oke, kalau gendut-gendut pingin langsing di tiang aturan tip. Mambuh tiap hari. Kalau mambuh itu pakai samponya sampo apa? Sing perlu pakai sampo, sing perlu pakai sabun, mambuh tiap hari. Di kéngkén mambuh sing sampo. Mambuh. Mambuh. Lah, anak orang jadi di Gianyar. Oh. Mambuh, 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 mbuhin terus. Boleh ngeduang piring, udang piring, makan. Tapi yang lebih cepat? Yang paling cepat menghilangkan lemak dalam tubuh, bisa menguruskan badan, minum Sunlight. Sunlight? Sunlight tulis di belakang. Kéngkén? Menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Benar sih. Itu minum langsung masuk UGD. Tapi ini luwungnya zaman sudah pada perubahan. Benar. Yang cara bidan perubahan juga agak lambat. Oh. Yang cara bidan sama orang pun juga pada berbeda. Saya tahun 60 lekad aluh mémé bapané ya ada. Iya. Topok. Bukan topok palan awak ini topok ada. Belin ciné. Belin cai tegeh lantang ilenyu dan. Halo. Halo. Adén ciné né lo. Bupati mantan Karangasem. Ulian wo gumi. Ya ada, ada. Keredak gitu. Halo. Halo. Yang jani. Yang jani bisa lantang-lantang ada. Pisakan ciné. Tahu mai lantang sana. Iya ada. Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani. Adi misi Mangsiani. Mangsi selem ni nak luh, nak luh selem Mangsiani. Orang ganti. Bune cang ganti ada panake nih kalau lebih keren. Nggih. Badang Wati ya lu. Aduh, tapi jadi kan kadang-kadang kebanggaan orang tua apapun bisa dibeli anaknya pasti seperti itu. Benar. Nah, ngidang meli mobil Xenia, lekad panakné luh. Nyén adané? Di Luh Putu Xeniawati dah. Xenia. Lekad berdua. Beli Kijang Innova. Nyén adané? Muani lekad. Nyén adané? I Madé Nova Rianto. Innova. Yo. Lekad nomor telu. Truk beli. Nah, nyén adané? I Nyoman Diesel Astawa. Lekad di nomor empat. Tabrakan truk. Itu nyén adané? Bosné Jazz beli. Mahal. Eh, Jazz. Jazz. Jazz mobil. Sopirné baru Feroza. Ini pada dekat. Eh, karena tabrakan sopirné Feroza beli. Feroza. Perot satu. Tuh jani. Benar. Tapi pidan ci, pisadan ci ini kéngkén? Oh, dajan umah cai itu. Oh. Karena pekerjaan. Karena pekerjaan. Ah, dajan umah cai magaé di PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Air Minum. Betul. Itu di Gianyar. Oh. Yang cai di je. Bangli. Di Bangli, oh. Oh. PDAM. PDAM Bangli sing Perusahaan Daerah Air Minum. Men. Perusahaan Daerah Angin Mekos. Jam mekos. Jam 12 putar, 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 serat sih ya. Munyin bojok. Munyin bojok. Aminan tuh. PDAM. PDAM. Anaknya. Kayaknya alat-alat PDAM. Yang pertama. Boyan Ledeng. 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 Yang kedua. Madé Keranianto. Keran. Yang ketiga. Nyoman Kilometer. Mending nomor empat nyén? Lekad nomor empat karena munyin bojok sing taén mayah. Nyén adané? Ketut Segel. Segel aja perusahaan. Ada jalan maci. Oh. Jalan maci ini? PLN. PLN. Perusahaan Listrik Negara. Anaknya? Anak-anak listrik ini gini mau. Yang pertama. Wayan Kabel. Listrik. Yang kedua. I Madé Balon. Listrik. Listrik. Ini ketiga. I Nyoman Setrum. Nomor empat. Lekad nomor empat kebakaran rumahnya. Nyén adané? Ketut Konslet. PLN, tapi itu kan sing nyak keren. Hah? Sing nyak cara pisagan cai, lahir tahun 2015. Iya. Lahir cewek pas purnama tawang ci adané. Iya. Kebanggaan orang tua. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Pas lantang ngayadan Sang Suratmo, midan kéweh nyatet. Kebanggaan orang tua. Kena, oh, ci repih Haji Cenana muni-muni, kena, oh, Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Kebanggaan. Oh, jak singkat ngayadan. Singkat. Putu Intan Purnama Dewi Sari. Singkat Tuin. Nyén singkat tuh? Tuin. Putu Intan Purnama Dewi Sari. Singkatannya? Nah, Tuin. Oh, gitu. Jén Tuin. Jumah cai mau ke Tuin. Hah? Nyén tuh? Packing cai. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari disingkat Tuin. Nyén jani singkat ci ada laki gitu, méméné nyén kau. Méméné singkat. Iya. Mek Tuin. Méméné. Gampang. Men bapak nih? Pak Tuin. Oh, singkat. Singkat. Dadong nih? Dong Tuin. Singkat, singkat. Singkat. Pekak nih? Pekak. Pekak nih, pekak nih, pekak nih. Ngai-ngai gén baru hujan-hujan, serot bungut cai ini. Pekak nih. Yang pekak itu singkatnya jijik, jorok dari itu. Yang itu singkat? Singkat, kak. Singkat disingkat. Sing singkat pekak Tuin. Tapi jani né pada calonarang kéné tawang ci. Inggih. Ini nak pada-pada demen ngartiang seni budaya Bali. Nah. Kenapa terus calonarang itu bisa ramenya seperti ini? Apa mawinan? Karena versi daripada penonton calonarang itu beda-beda. Oh, ada demen mabalih bangké. Betul. Ada khusus mabalih tabuh. Mabalih tabuh. Ada khusus tarian yang sakral. Nah. Ada masih khusus penonton mabalih kerauhan. Ada khusus masih pendekatan. Dibi sing ada calonarang jumah cai. Hah? Jak liu nak kerauhan jumah cai. Tapi bisa gitu, no? Pertama, oh, émén cai kerauhan. Aduh, ngiringang, ngiringang aja. Sing ada ngiring, no? Mana di balian? Pegawai bank ada kerauhan. Kerauhan kredit. Orang nak kerauhan liu sistem. Oh. Ulian stres bisa kerauhan. Oh, di dua. Ané dua, ulian ekonomi murat-marit kerauhan. Ulian gagal fokus bisa masih kerauhan. Ané nomor telu, oh, ulian banjar ajak bedik, onyang kerauhan mangku di diané. Oh, berpikir mangku, banjar jang 60, 50 sia kerauhan. Nyén urusan. Nyén urusan di diané 50 urusan, bareng ini jokin mangku kerauhan. Kelemah kerauhan sing ada urusan. Urusan, urusan. Karena di bidang kita kerauhan. Udah kita nak calonarang. Calonarang. Drama bisa ada ngalih. Saja. Kamu mani gén élingang di center wénten drama gong. Ya, wénten arsa, wénten arsa nonton. Arsa nonton. Kemudian ke desa-desa sing berdrama di depan. Yang ada cara ini, ini tak boleh drama. Pada, ah, drama. Sing nawang drama. Drama gong sing ada hubungan. Nah, mudah-mudahan dengan hal jani bangkit kembali. Ya, niki mesti sanu grubug penabuh yang jaga munir dengan kejengit pangsek. Nih, penabuh luar biasa, Adian Basih, Gumi Seni, apa karena lu? Adian Basih, ini tokoh drama gong, ada wajib. Pada Agung Payatnya tuh, mainan drama. Nah, betul kan tahun dulu. 85, Cak. 85. Oh. Wah, sampun cai wayahan ki umur. Tahun berapa tuh? Tahun 80. 80. Mémén jini cang mitrain kan. Jani di Satwa Calonarang. Satwa Calonarang. Guminé grubug. Gumi gubrug. Liu nak mati. Benar. Asal mau nak gubrug pasti mati. Calonarang. Calonarang. Ini, Bu. Ca. Panguni gitu dan ini. Lon. Lon. Na. Na. Rang. Rang. Nah, itu artinya. Ca. Ca. Lon. Lon. Na. Na. Rang. Rang. Artinya? Calonarang. Terus sing arti ya, kan? Lo arti apa, Ben? Calonarang mula mesti serem. Misi watangan, saja, undang, tapi apa aja léak, tapi jadi raga udah takut kan léak. Adi gitu. Iraga makejang panak léak. Cang sing nyang dari panak léak, cing nyai, ci. Ada léak baru, dane jero mangku bungo sangir. Léak tuh pada dianggo sarita dasaksara, pancaksara, kone cang sedaya belajar gitu. Aduh, ya. Ah, léak tuh pada di dewek tuh. Aksarane? Buta yo, manusa yo, dewa yo. Oh. Itu raos baru tuh contoh cang. Oh, iya. Iya, sing perlu takut yen léak, iraga makejang panak léak. Léak tuh sastrane wah dua. Dua. Dah dua. Léak luh kén léak muani. Sastrane dua, léak luh, léak muani. Léak iki sastra. Liak. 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 Léak luh, léak muani. Sastrane? Li ajak ak. Oh, liak. Yang ciri-ciri daripada léak luh. Pengawang léak luh. Oh. Uli munyine dingehang. Kasar ada munyine. Léak luh, betul. Iya, léak muani. Iya, léak muani, lén. Oh my God, oh yes, my no. Itu léak muani. Tapi ane ngalih ci jani ning ngigel dini nyen. Dewa. Dewa, ya, bimanian jani kan jani calonarang. Oh, oh. Bimanian dulu kita saja. Apa nih? Bukan lagu nih. Saja paling dekat ya kita. Coba dulu kok. Jadi kan calonarang dewa malih ci nyen nama bimanian matur ring ida dane sareng sami nggih. Inggih, ida dane titiang para penonton sareng sami. Iki nak saking akeh, saking Papian Pasir, Beda. Wénten rauh. Pun banyak. Tapi ja wénten karya hubungi jadi yang ini gampang online www.topok.com.sugih.maligai nggih. Dingalihe. Dingalihe gratis biasa. Dimulihe. Nah, biasa aja bayar. Oh, yen ada. Cang pergi bolos sing sangkat kan gitu. Yen ada. Yen ada tunas. Yen sing ada. Tagihan ibu. Ah, kuda yen dini ke dewa lah kate. Wah, dewa, kejang. Aduh. Kakak anak lingsir di puri. Lah kate. Drama lah kate. Yen pilihan kini ini. Luar Abian Base. Anak di lebih. Di lebih 1,5 juta per orang. Yen dini. Ah, petik kan. Lah kate ke dewa. Benar. Kita berapa? Oh. Kita penglingsir. Benar. Di luar kita? 1,5, 1 juta per orang. Yen dini. Kangwang apa, Dik? Oh, kuda. 2 juta per orang. Aduh, nanti. Nak nunas, kalau ijen, kuda aja ijen, aduh, sangat, sangat, sangat. Iraga lagi pergi tuh juga ngomong pipis. Benar. Harus iraga ngiringang Sang Hyang Taksu. Oh. Banten tunas. Waduh. Harus. Banten. Banten. Bo enten ada. Bo enten. Bo inget. Bo inget. Asal bo nak enten pasti inget. Oh. Inget ngaé banten, inget kén Widi, inget Magamo Indu, inget nang ate Polres. Banten tu daksina pejati taluh bungkul, nyuh bungkul taluh bungkul berek, nyuh bungkul bungu, besi pis bolong, buang kepeng sama barak, Haji Dream. Aduh, nyuh gitu. Berarti 3 bulan tanding ngomong dalan jadi, mungkin. Berapa tuh? Sing di dora isi amplop. Apa amplop? Sesari. Sesari. Sesedikitnya 100.000. Sedikitnya? 100.000. Yen sing man sesari. Kawan sesantun. Sesantun. Sedikitnya setengah tunas. Yen icene sama. Satak tunas. Atengah, atengah. Nah. Yen icene 500. 1 juta tunas. Aduh, nekat. Naik turun tensi, naik turun dalam sini, naik turun mesti mantap. Yen sing man sesantun. Kawan ci sesayut. Tahu, apa sesayut tuh? Sedikit man uyut ku bungut sini. Mau pamit di Abian Pasir gitu, Ci. Tapi iraga dini, iraga di Bali. Benar. Hidup di Indonesia, NKRI. Oh. Pada-pada iraga berumat beragama harus saling menghormati. Betul. Oh, melen-melenan. Lain cara, gitu. Yang cara iraga umat agama Hindu di Bali nunas ica SWW. SWW. Sang Hyang Widi Wasa. Yén semeton Muslim? Nama Muslim SAW. SAW. Sallallahu alaihi wasallam. Oh, patuh. Beda sebutan, beda cara, beda nama. Tetapi tujuannya sama. Tidak ada agama mengajarkan umat yang tidak baik. Justru umatlah yang melaksanakan ajaran agama itu kurang baik. Oh, patuh. Tapi kan gini, apapun agamanya, tetap tujuan hidup beragama adalah mencari sebuah kedamaian, adalah surga. Yén Hindu, santi. Betul, santi. Pang ngalih swarga. Surga. Bén pidan cang mati di ajeng Ida Dané anggon sakti, cang sing nyak ngalih swarga. Lu lengeh ci. Adi lengeh? Ija ci ngalih? Cang di neraka ngalih. Surga lu. Aduh, dia kurang luung di swarga. Aduh. Paling ané panggih itu pemangku, peranda, sekaa santi. Luung. Né penabuh, né bén tepuk ditu. Luung damai. Aduh, bos saya ajak magama, bén né tepuk ditu. Luung. Jenuh otaké tuh kan tepuk. Jenuh. Mangku puseh, mangku dalem, sai ringang di banjar. Ida peranda. Kali kali ida peranda semengan, bawa pujuk. Om Aditya, Asya Paranjoti Ratu Tejo, Sarwa Klesa Celana, Klesa Roh, Klesa ada. Jero mangku. Jero mangku mantap. Oh. Om Sampurna ya, gudang garam ya, Ji Samsu masih kanggo. Sekaa santi. Sekaa santi udah semengan, kaya masanti di Guru Puseh, Paman Swarga, oh, banyak damai. Betul. Sang Hyang Siwa. Tadi mah yes song jadi mulai. Masanti uling semengan Paman Swarga. Betul. Tuh gén tepuk di swarga, di ditu ditutup. Oh, kan damai itu, damai. Betul, udah di neraka, lé. Ya di neraka di jeluung nih. Wah, ijupé goyang melalu. Nah, sambel lada. Sambel lada, ya di swarga ada Betara goyang sing ada. Pokokné raga sing perlu dini nentuang karman swarga, karman neraka, iraga hidup lu kan. Oh. Berpikir, berkata, berperilaku yang baik cukup. Yang menentukan di sana adalah Sang Suratma né nyatet, Sang Jogor Manik nentuang ci di neraka kunja dong. Oh. Yang berpikir, berkata, berperilaku yang baik ke swarga. Aku lihat nanti aku takut. Hah? Nah, diatur kéné iraga dadi masyarakat. Mana? Yang hukum ini kita jalan jaga. Ijo jaga. Bumi ini gubrug ijo tunas. Ijo tunas. Kok manusiané kena penyakit. Iya, guminé gubrug liu nak mati ijo tunas. Pura dalem. Pura dalem. Iya, guminé mana? Nah, kena kemeranan gumi, tanah makejang mati. Hah? Pura puseh tunas ijo. Yang huru hara. Setiap parum sing berangkat yang miyakan dengan keramat. Nah, ya itu dia. Di Pura Balai Agung, tunas. Oh, tunas ijo Dewasraya. Ada, ini jadi itu panas dalem, bro. Oh, panas dalem. Dokter, panas dalem sih. Oh. Yang panas di dalem, pelaibang ibu ini ke pusat, ke Balai Agung, itu pasti panas, mau kita aja. Tunas ijo itu. Bu panas di dalem itu ke pusat ibu ini. Nah, jadi macam apa tuh, Pak, itu belum dari dokter kopi, namanya?